sangat kalau nang rope hali suksungi lau makaro ponsoluki molo Tuhan marhata saut mandok hatarai konsaut sai saut doi sai saut doi sai saut doi Malaluga honsuluki ai Tuhan kurolaki ai tunggoran pemusuki lau makaro ponsuluki sai daudoi sian lambuki Nasorong beda pot hasusani Tudos tu sinang paradaraki Lau manda poton surgoi Sepatana endo lonong doau Yesus haporusaki nak pedi dalam laut tu surga diiring Yesus audisi Bema biarau disi Malaluga honsoluki ai Tuhan kurolaki ai tunggoran pemusuki lau makaro ponsoluki sai daudoi sian lambuki Hatok marlo jongdo soluku tulabuan nasorong beda pot hasusani Tudos tu sinang paradaraki lau manda poton surgoi sepatana
musik mau ya. Bangkui kanani Sidagaroni Bangkui saya dengan Sidagaroni Bangku Petek 270 ayat sada. Pasahat masudena nahinol sawanmi.
Ikan Basari. Dohot laut lampe ditangi jelma rohana dona saut. Hatani di bata nanak sepatu yonota di bagasan manoboto ima di permoting di opusis kaburu maralaman di bagasan manoboto genet hamido sian uku ulang di apostel bidudolu mamuk kami senayat 24 sahro di ayat 26 asa tabai hudi ma di bagasan muhabtabi songono mahatani di bata alai nasa panurirang akka nama nurirangi mamuka sian si Samuel rodi akka nasia kudinai akka arion akka riodo di bari tahun nasida hamudo anak ni akka panurirangi dala partohap di badan binain ni debatat wakka amatai wujuna ni dokna tu si Abraham dapota pasu-pasu masa luhut bangso ni tanoon marhide-hide siapo parang ni jumolo dihamu dipahehe di bata na posonay disuruh do ibana mamasu-masu hamu akan namulak sian hajato munati ido sahana mertua dua kana tumangion hata ni di bata jalan naukyosa amin. Pertanyaan wanita di mata cabang raja di nama buat namanya dikunci rohanami maasido tolong di roham natutong di pasatu di geruk aga naginopam lumubi mahami di hajul mau dina di pahelu ehami Tuhan di pahicat Tuhami di nama bulu sami siap burumin nahuluni di pahelu ami siap buduman nami di lihuku di ami nasa gugu ahi pason nang las di roha nasiaku ali jahubat siapa mutuang mudo sudina masa dohut ulau di bagasan arisa dario imana batu pahun ulau dadat parsaur batu haun di naun jemuru dia lapus ada inasiat tonga di huriam ina namio siska bulu sipulun alia mang jahubat sai huru tung nama kemani hami batu pahun ulau adat habat akuni asam nang maralu kami siap katam nabadi napos turuhan kami saluhut na kanakusiai tong mapakirimu tuara bambu semua di mana buana di hasunto saya mapakirimu mana sida dukpako asa merhiti huni asini roham sulu kuno di gulu nasida pargugui ampuni rohana leo kadameo leo kolong di rohan jala hona pesada rohana pikiran asa tong nasida mardame-dame dina pasahatun mangulahun nasa lomo di roham lumubi dina lahu bataruhun ina nahina hulungan di rohana sida tuinganan paradianan parsadon kinani Tuhan saat tuhodo ulau nami di bagasanari sadario do saluhut nabe Tuhan akan atorohi akan amar holong di roha nanaing rodo emangida bakini ina nahina hulungan di roha namion sai humana bataruhun nasida sai humana wadongani asa saat nasida tuinganan di bagasan rayi masuk 12 di roha nasiapku magidu hamidu aku asal lehonung bulu arina tiu arina dinggan di bagasan ari sadario sahatu nama rujungi hamianon pataruhun ina namion tuinganan paradianan parsatu kinani di mata cahuba dina roma hami masopa asima roham sai huma dottong nama nalpu sudina nasa dosa nami natotong hubula hami di tonga-tonga guru nami asatu tama hami diadopamu di bagasan Kristus Yesus martangia kami dulu amin. Telah tapasahat pamujungna do pakibana asa iduna gabiha gugu undang gulu di partodiota
manahan kita disaluhut nabi di mana niarion oke dohonon nami adorang sohu kita hami dobe gudang nami tangama botohon ujungnya jari-jari batutu 10 masih gajah-gajangi dina jonjok kami dison parhaladu di huria rapor ruas di huria dina laho mamita gudang kami jumulu mahami marsatabi satabi madihamu mata raja satabi madihamu inata sodipada nang disaluhutna legat-legat tutur ope dina laho mamita gudang nami mahami amang pargual pargosi Ya dia mengadu. dirura partaganik parulubulung parsaruni para ini partarias nama loho alu-alu hodamang majo tua mata di mata tua anakna Yesus Kristus dohot tutodi parbadia Mau lihat. alu-alu hodamang mamusi tua mata raja nahot diadat raja nahot dinuhum sitiup parpatihan sitiup hatihan alu-alu damang musitu badian inata suri pada mulia ina batak parorot ina batak mardinding ina batak mar para-para maulia tema dihamu parugung nama nagiwan parugung nama boloi nuain pinalahu mamita godang nami mahami di godang mula-mula doh panopot tua di bata di dok hatan di bataru di mula na ditopa di bata langit doh tano doh nasai sina di bagasan parnidaan di bata nadingkani asa marmula doa kena dingkan marmula doa kena gabi di bagasan panopoto tu di bata atong baik dama magodang mula-mula las padu Muhammad godang sofa Jadi alalain cumulu mata tangyo somonan idok nihatan di debata lau mahamu tuliat portibion beritahu kamu mahataya sadapotan hambuluan saluhutna kana porsia asal lihat ina panggabia lihat mina parhorasan ditupak kamata debata baik damang magodang duku Tuhanmu bonani hasuhuto. Inaw buat kamu na makuhay sa doktor muna. Marhitiri naman asagok las ni rohanami. Molutupe tangan jarjar sa pun masoba manopahamu paunalan yung namin pinatasori pada. Las marohani balamu las marohani tadi. Jadi bersisip pitara. Ana sa kanan jodoh na. Jalan gundangi. Apa pada namin? kami. Asal pahamnya mata pahunan yung reto pinatasori pada. Pamadol yuguna. Amen. Haleluya.
kami. Suksonin ng inata sorry para na upaksangapihan. Ruas ni HKBP Sitadamyaw. Sukadamyaw. Nasoni pe, nandiyan namin Pangulang Lumpia, inata sorry para, isoba-soba ni umumano. Noon namin masunod na nagawin, si titik man na siya pa, Lunes, Luma. O di sosial dia besok pada de pertama naman ko hindi na paso-paso na. Muna ni hasuhuton dinarodo hamu tutupa sahaton sobani humuna dibahik kamu jari-jari nami mardongak kebing didokhatan ini tutua dihudri redak-redak kadik-dik duwing rohamu marsoba laos dibahik kamu dohot tebing adorang sohamu lihatio kami pedohonon nami matuhamu di ulau tadi bagasan dari sadarion iko patuduhono munama dos nirohamuna dinahuida hami nakitutura pudurhamu dia kana mardonga tubuh nang salut na kagoparan dohonong masongon nani dok nina tua asa balige mabagabe bagabe mana tina wotabuan arimu magabe molodos rohamuna marsi paulu jana taringot sip sobani uhum nabi nasahat muna dohonon nami ma songonani dok ni situa-tua asa bargot nomor hal tu duluk doang go nomor robian koras mahami nama calo tugadda nama dihamulas ni roha nama kalian maju tu rohama taujungi ma isi mahita mangujungi mau dia tema amak pergoci gabi amak gabi sahat tutupan ortoron nami nadi buhan di parhala demi huria asa tinahu main namuel tio binahim matu panuhana baik damang masih tio badong matu hasa gabi pada dia nalulu dison kami hasuhuton marga manurung madok mau lihat di hamu saluna di hamu salut horong ni hula-hula nami hula-hula si bolon tulang nami si rait tulang nangihut dot akapariban suak somoni nang bona tulang nami putar-putar nasian hai somi nang tulang nami orang nyari tulang na poso do tulang tulang nami hula-hula nami pahoppu saluna sudah do karaja di buru molo tu ngadong di titik acara nami do di pakatau nami di pangalokanan selama namang ulaun ada nina tua-tuaon perjolo mahami minta maaf hamu saluna horong ni hula nami songoni mah atau hasil sian hami bonang jujur ngolulu ni ina nami nani holongan nami oposiska boru sibulun amang raja inang sorry pada ya opung nami opung dogor mengalap boru rajai boru sidorus nasian lupa batu dohot baru boru sirait gala-gala pakailan persia anak na 5 boru sada anak opung tabba manurung mengalap boru rajai boru sirait sian pailimut anak si nomor 2 opung mangirik manurung tong mengalap boru rajai boru sia sinaga sian siaptar matio anak si nomor 3 opung bahul manurung mengalap boru rajai boru sitorus anak si nomor 4 opu raja omas manurung mengalap boru rajai boru sirai sian lubarang anak si nomor 5 opu pahal manurung mengalap boru rajai boru sirai sian lubadoluk boru sarada maramulian mautu anak naya mengguru nami nadap-dap sian sibisa ayah opu gusta manurung anak na 2 anak sihan opu doni manurung mengalap boru rajai boru sibolun sian lupa busrai sian lupa dulu anak si nomor 2 opu ramot mengalap boru rajai boru sitorus sian lupan batu opu nami opu doni manurung opu doni mengalap boru rajai boru sirai sian lupa dulu ya tubuh anak tubuna onom bawa sada boru Aisyara anak sekangan opu oen menurung na mengalap boru rajai boru si bolon sian nagojur tanah Jawa anak si nomor 2 opu siska doli na mengalap boru rajai boru si bolon sian aik batu samoser ima nata padop saunari anak potoluan opu dani mengalap boru rajai boru sian huta hatinggian anak paupaton opu Joshua mengalap boru rajai boru putar-putar sian aik-aik anak palimawan opentus na mengalap boru rajai boru sitorus sian senila musik persea
Anak paunopon Opo Erlan mangalap Burung Rajai Boru Sirait sian 3 dolok paliputar. Ya boru nami marmulia mai tu anak nina boru nami marga Malau sian Dami Toba Opo Yoses Malau. Ya tubuni dainang na tapado-pado pon saunare tubuna tolu anak onom boru. Anak sekangan ima opuselin na mangalak boru Rajai boru sinaga sian luban rihit tubuna 2 bawa 5 boru. Boru sekangan marhamulian mai tu anak nirina boru nami marga mak tabunan sian kisaran anak na sada bawa sada boru. Boru 10 marhamulian mai tu anak nina boru nami marga Pajahitan sian buatan siap anak na 2 boru. Anak paduahon ima aman yaurel yang mengalak boru Rajai boru 5 juta sian purba sinoba yang anakna tolu boru sada bawa. Anak potoluhon ima aman yanju yang mengalak boru Rajai boru sinaga sian negeri lama yang anakna 2 bawa. Boru sakangan Opu Pedro marhamulian mai tu anak nina boru nami marga Sitanggang sian huta pematang purba ya tubuna 5 bawa 2 boru. Ya tubuna boru sekangan amani Pedro mengalap boru Rajai boru Lubang Gaul sian Sidikalang tubuna 2 bawa sada boru. Ya tubuni amani Kaila mengalap boru Rajai boru Sunda sian Jakarta tubuna 2 boru. Boru sepai 2 naeruk namar hamulian mai tu anak nina boru nami marga Hasibuan sian Bamban Bakara Batu tubuna bawa 4 2 boru. Parumain sada hela sada. Boru sepai tolu nai jumpi marhamulian mai tu anak nina boru nami tu marga Sipakar sian Salaun Samosir tubuna tolu anak tolu boru 2 hela sada parumain pahopopat. Boru paupaton na Julius marhamulian mai tu anak nina boru nami marga Malau siat tebing tinggi tubuna sada bawa. Boru Pailemahon nai Rizki marhamulian mai tu anak nina boru nami marga Huta Uruk sian Pulau Raja tubuna 2 bawa 2 boru. Boru Paunopon nai Heskiel marhamulian mai tu anak nina boru nami marga Patede sian Siater tubuna 2 bawa sada boru. Jadi pungu masude pinoparida inangon tapado-pado pon parumain boru hela doho pohopu anak dak pohopu boru nini nono pungu masude labak 84 halak songolima amang inang dohot ahamu akan atorop nabui padulur hami dia ada inang nam bostang di juruta lumain butima tubuh tanggal 10 November sada sia 95 jala marujung ngolu tanggal 10 sia Februari 2024 mau madainangon 74 tahun 74 tahun Tanaw pasasangat hamid. Di na malalaman ni namin na oksormadon o puis kabori si Bolonon. Di po mo niya alaman na marapang na mardual si Gonggong na siya isinaon. Panutoran niya na matuto parepasan ni Bolo. Di soal lang mabuat tulikot ang mahami. Ubay kami alaman inanamyon di nang marsidagaron ison di halanguluna sidagaron ima na marisiyon apang sabasuhi na marisiyon eme na marludu ang giya patutu patay nangin marbinagin na matalibata lumobil ma di pamparan ni day ng noksor na to marludu ba panggabi parhurasan di pamparan na disor na jadi dudut syatur maranak syatur marbol marpaho po siya nanak marpaho po siya boru saat marnini siya nanak marnono siya boru isoma raja ni duhudut martatang mabaringin marurat jabi-jabi horas di madingin mau putra mula jadi isoma sihilap makilap mau senadau majo senadonok isoma sanggar satu sanggar maporik dulu bang masa tua sino mapapane paparan ni na namin naksar maton magabirak ka na liula isoma paupo nang sitor paparad day nangon marpapu siya nanak tirin marpapu siya pun satu na marnini satu na marnon
Jadi di dalam betul ni kau dah memahami. Amang pandai kami. Jadi Betul ni kau dah memahami. Anu lodam majo tu de batasi tulisan dai. mau dia tu. Anu lodam mama tu si Jona na toro. Jadi Asal terpahami majo godang na si sopan nami tua matara dan humadiang na. mau dia tu. Sima godang sopan, sima godang mula-mula. Asal bermula tu na ulin bermula. Ama pada nami partaria senama lo. Parijana susu perlok panatabo. Nikok pemanugok pinaporap kotari. Alam buat tu nikok dah nama hami. Hami nama doa tu nama hama lagi. Rak doa susu tu. Uparan ni dari nang nang sarma tuan. Asabama tu godang mula-mula. Enak kan itu lah. Bukan lihat nama. Godang lihat. Iyo. Dua apa dua pin. Pinatu tinggal pasu. Pada tapa matong aji bata. Hami. Memang Nak dia. doa sultan lama ngajar. Bama musiknya nampak.
Alam, sabihan mo kami sa puro. Kung nakulat ang mar. Soba pe ami romang. Las maro muna. Jalo gunang. Ketemu mah. Tabayan aku. Tabayan. Tuan yang dihormatan marhiti hasarmatan nisma Tuhan Nabi Odai nan berjuang. Dihamu nama hula-hula nami sima Tuhan nami lain nami nama dua dok lain nami na poswate. Kami saluhu nak keburu muna, helamuna, roni pahukumuna katulana kasimata puleh. Nanti kita marbot ni roha. Las roha nami lain kuinang mo. Alamoy do ibu kamu hamia keburu muna songan Pagwator sa Ramadan ni si Tuhan Nabi Odai ng tahanan nila. Akay ng bawalay ko. Matay tayo sa hita bro. Inang bawang puma. Inang siska. Inang oren. Layanjo. Layanang mo. Mau natin manituhat tayo ba? Isa siya pono tu habis siya pakabaru molok lemunting manang lawin ang madapat tutuhat ang sawap po ni mo bukuman pasogit ni mulai kumana kung tibingon lasro hanamyak kaburumu sa luka terus na awalay ko ipasok tuhat tayo makakanyang kadok kanyang niya datulo na nala alay di hamu unas sama na budak tutok kaha at buhawat tumim kasa kami sa luhuk na burumu na helamuna rodi pahok muna. Halo. Hata di situ aja, situ malu tu ada dokonan nami. Dan sudah tinggal kalian nape susako. Kenapa sudah kurung nape susako kalian? Ada doa kahum pidukannya putar nazoloi. Dan sudah pasang atau nape orang tangan masuk masuk bodi mandi pak. Hula kami. Pak Denabi nama lo. Dia emang jadi. Jelas ni rohan nabi bahite kasar batu di sebatu nabi di nang nami. Di mana itu? Sobat nami mau hula nami. Asal batang kami marhite uni kami. Hola. Hula nami. Takas babalan. Dia memang.
hula-hula. Rono marsoba dan 10 ke 10 sen sudah dulu marsoba kami hula-hula. Uhud pasal tamu lo kuat situ. Jamu ka yalakon namin, hela namin, buru namin, bere. Tapi yang nangyari hula-hula muna. Ang diyan sinur-sinur pa pamula gabi kami hula-hula. Kerja mula. Nggak kamu lo, saat kamu lo hamil hula-hula. Atan na to naman doon di hutur na kanakap kape gagabing rono masuk ke tuan hula-hula hukman doang kebe. Marhidai raja di baru. Dinagolas ni rata dari nauli di bulan na marikon. Ala gua teman kuatai juru swasta. Ay tangi do pangatan. Jadi marhidai matang-tangnya mereka. Marhidai dinaroha mu masuk bahami. Roma hami hula-hula muna beda-beda hamburu. Asal dornya tua bulu-bulu kebonana bulu-bulu juga rumput. Gabe hami hula-hula muna gabe pinar pura sohoni manang bere-bere. Ingat itu. Ini Roma hami marsopa. Ama bere-bere. Oh, lo tulang. Mare-mare lo tulang. Iro. Jadi asal sabi-sabi hami hela nami lo guru nami sudah kalau papu nami yang wah emang musik dan apa silalam nyuruh mana silalam nyetu nagdala dang nama rutukot amo na marhamarang dilo nama pinaribot tutong mahamon di kaga sa Diyos na doha ang yakal utulan na tutur
Jadi nomor 5 di hamuna boru nami tidak bisa di hami hamuna usoni pero hami melebih hamu boru nami hela nami doa kapaupo las maro hamuna kay boy mata buhuya te apa pa di nami ala 10 nami ma kodang nami di dairi no sitido di parapat nung panatapan para pa sitido patapay tuwa sa kata Hidup sama orang. Gadi. Alaro na mauduran nila ula-ula namin Raja Siponon. Turok namin putar-putar. Napatis ng palitan. Paano ang